Seo agaibh cuid de bhoireannaich a rinn rudan iongantach ann an saoghal na h-ìleadaireachd. Chruthaich Ada Lovelace algorithm airson coimpiutair meacanaigeach, a' ciallachadh gur i a' chiad phrògramair coimpiutair. Cha bhiodh an t-eadar-lìon againn às aonais Hedy Lamarr, a cho-chruthaich an siostam conaltraidh Spectrum, rud a tha riatanach airson teicneòlas Wi-Fi agus Bluetooth san latha an-diugh. Agus ghabh Emily Roebling thairis mar phrìomh ìleadair air an Drochaid Bhrooklyn nuair a chaidh an duine aice a gheàrrsachadh. Stiùir i am pròiseact togalach seo a thog 's dòcha an drochaid as ainmeile san t-saoghal. 'S e sgeul àraid a th' ann a bhith a' smaoineachadh air fuasglaidhean sìmplidh airson piseach a thoirt, ach sin dìreach a rinn Lillian Gilbreth, a chruthaich bionaichean le peadalan-coise agus sgeilpichean ann an doras a' fridge. Rudan a tha cho sìmplidh ach aig an aon àm cho cudromach. Sin agaibh ma-thà cuid de na h-ìleadairean boireann as fheàrr leinne.